Сывлы сунадып, баян ебірізіре Крым камын иккенне, теп хулары жүрцінде хұжан ожы жарасыне, тада вірімдегінзім еплі майба икшыралы пинденге ішлізелме бұлдарасыне білдері бір. Эфирда педет тишкері бі, эпін пұшларымыр. Пұжу ехін күнза Крымжынде, Чывашшен бәдім жаржыл бәбірле Крым жүру травы Россия ешінекін рембе игі жыл жетіне уявлары. Шакуна халаланы митин Шубашкарды херлі лабамыра иштірі. Палах Чываш Республикашын куяв пызык пілдерішлі. Крымра перендіхташзем игі бін жүру ұтла. Хыжызым мұнда жүралза үсіне, тепризем вара тарлі вағытра Чывашшен рен күш сагайна. Республика тада Хула район хажадызем балыртнадырых Шубашкарды уявра шага лайық көрінна. Митинга келінізен дежінде, шамрық зембе тивішлі ғанава тұхны земде, хирарым зембе аржын земде, политика партии зембе, общество организации зеншенны земде чилай бұлна. Крымба Севастополь тыван жемене таварынны берге негамда икеленмест, кунберге каланыда пұғынны зем. Калыбыр прагород хажат, халхи девашшенбе Крыма мэнжіңы дарнине тәплен қалаза қыдардад. Кыларымра Шубашкар хула бұшлэхэн Дедина Россия партин хулары уйрамын секретарин Леонид Черкесовын сымағызын елізі қыдардна. Пәрле жүхне перен неменле ташманда шындері емі, шакна Крымри әшпүшсем жереплетсе бачыш. Нацизембе культура, елайыргезен пәрлэхэ, перен жаржывын чи пызык пуянлэхэ. Пур дебірле кардырзан, эбір пур еварлыға да пужа усмазыр числын шындерме пулдаратпара. Перернере Республика Хараза халықсын ғуршынжы иге пызық форум жергелезе ертерді. Вақ халықсыне патшалық хенжен пулжасы едузен бертеріне ултымыш форум берге хыбар хажат шапла жерза білдерет. Форум вақыденже пәдім рәштейри ослалықпа практика конференция ертірі. Унда хучынаган зем Комибе Мариел, Тударстан, Перм Тарахебе, Чывашшен представителі зем бүлжеш. Зем этнокультурына сықлазақ вармалы, тада адаландармалы мелізембе палаштарны бірберне. Чывашшенін чи бызык пуянлыхе унын шинны зем. Візен культура тірлі енліхе, шиденеве тіп тілев. Чывашшен репурнаган кашни халық шинны хыне тыван гелінді бек туйдар. Шавнамай, візен нацы уявызен едергелеме условы земду забаратпар. Пызык мероприяти земертерме гранцем барза болжатпар. Пәлдерді Чывашшен пүшлэхе Михаил Игнатьев тухсагалашны май. Юлашки жылзенде регион зене тұқса жүресіне вайладатпыр, келешу земдіватпыр, хучыну зене жерпледетпыр, шапыла майба бұрынзангына, малалла кайма адаланма пуля. Тебір бұзық форум туризма адаланрасы бежігінна. Унберге российская газета ғыларым шапла білдерет. Чывашшен тәп хулы вижі гунлыға чәрі уроксем федерация проектіне социамалы әшлабаме болзадыча. Шубашкар хулы туризм маршруды зен спесігінде пызық пілдерішлі вырындежіна себерге тақшанақ калажаша. Шак, әже бұрнышламашқын вағыт шитірде әнде. Тәп шуғыжы шапларақ. Туризм стандартлы маршрутіне ергелесе. Наш кул программы не кертеш. Чывашшен Свердловск облажыбе Хакаси бегех чәрі уроксем ірттереген вижі регион зенжен пәрі. Трактор историйн музея, наци таррин музея, этна ялба йывыс культуры парге, шаксем чәрі уроксем ірттерні вағытра кдартма балыртна вырынзен пәр байы жеш. Тәплінрех российская газета хажатра вулаза білер. Туризм темине тыван ден хажат малалавзать. Унда білдерні дырық Шубашка районынже вундық хырмаш әмірді историбе түрременех палашма болад. Калыбыр шорка ялінже тіленмелі шел арманызен бұр. Вырынды администрацияре халық курза жүреген сайра еші объектсіне сықлазағы хаврасы бірге тәплін жұғышлашы. Чывашшенри вырындеген зем малашне Россия жайынди олимпиада шындеру жүзіне қадырленішін ядарлы премия үлме бүшлеш. Шақ ұжыва республика бүшлегі Михаил Игнатьев алы бұсыра. Советска Чувашия хажатра білдеріне дұрық, шақ мельбе республикара адязыне омырдузыне қадырлеген педагогсыне хавғаландарма тілев лартына. Хавғаландары үкшейде пәчік мар. Шындеру жүзіне вырындеген зем ик шыраллы бін денге, призерзіне қадырлеген зем вара шыраллы бін тенге тивежеш. Аза елдерер. Шак премизен бірге пірреміш ғуд республика пүшліхе күжалхи патшалық канашны яны шырывінде білдерніча. Вірендеген зіне профессия ділі жінден адаландарасы, візене хызен ұсталықны үстірме хаваландармалы майземді забарасы жіне уйырмақ пызық тимлі хуйырмала. Адезіне хастар жунла, малы мітлі тада халхи технологи зіне алла елін учительзен вірен пелі. Перенделлев, педагогика асла шкулы зінжен вірен зетуаган зім, шамрық специалисем шкулы зіне комалдуртнебе шлеме келме майзем туза барасы.
Шубунезинче предпринде хулажинезем вахтлага вырежив затрзай улаща. Кувал шил барыхазембе ожидаганка магазине щидес хеле хадрлени бежиганна. Шубашкарды хощук цинже хжан вырежевать арасине, чебоксарские новости хазят ядарла таблица дузах пальдерет. Изир хошкунзинже вырежив зрларасине палестызен хула хазятне ильзе вулама ан манар. Почалых канашен республика хазяджевара мана анне кирле от пайртереген проект перегижерать. Наразу ехінде хачатра адя журдінде дада интернат школзінде пурнаган водржиде адя жінден білдірнеча. Вазінден ширембілігі жа халя шемьеш не туй заэльня. Шак нашу дайлзе хачат куй же малалады смажутлана. Тіндері биатлонист сен пірлежіва, чавашсен спортсменкіне Татьяна Акимовна сезонын чи лайық шенелігі дезе балыртна. Московский комсомолец хажат шагын берге тепленрех пілдерет. Шеренбелекре биатлонистка шаг сезона Россия херарымзен тәбушкенінде бұшлана. Татьяна тенде губыгінде вуни кюхуд, кыжалге тенде чемпионатынде вара вежі ғуд чупсадухна. Чилаях кыдарду невыл, ханты мансисхра иртне тенде губыгінде кыдартна, вуни кемеш вырын ежынна. Кунзыр бүшне перендендеш шаг сезонра тендері биатлонистын пірлежевін Австрид апхырынде дешіндерна. Перентебір матпур спортсменка бергеде қалазақ варар, шамырксен хеллеге иккемеш олимпиадынже, және шубашкар хера Лана Прусакова жіндеріне. Чемпион кіба республика ердуже Михаил Игнатьевта тілбүлже, тавдуря парне барсадишлары. Пызық чинын зем думазынже. Ебедезіре Тыван Мырзем, ширіп сывлық, оны жүзін засы була жадып. Тепредір бұл ічен.